Hai, lagi sakit batuk. Gue udah gak expect suara gue bakal sehilang ini gitu. Kemarin tuh masih ada suara gue, masih ada ya, gak sehilang ini gitu. Tadi bahkan tuh gue bisa teriak untuk, tapi tadi ada lomba apa gitu di kantor gue masih bisa teriak ya, wah gitu kan. Sekarang habis suara gue. Ini gue ngomong biasa ya, udah ketarik urat gue, tapi ya ini cuman suara gue yang tersisanya ini. Sebenarnya kayak suara gue yang agak ngebas gini bagus sih, cuman kayak ngomong tuh capek banget, tau gak? Secapek itu ngomong. Ya udah, setiap batuk pasti kayak begini gitu, hilang suaranya. Gue tuh kepikiran apa gara-gara polusi ya, tapi nggak juga sih gitu kan. Terus tadi ada teman gue yang bilang apa gara-gara lo kecapean gitu kan. Gue mikir gue capek ngapain gitu kan, maksudnya kayak kantor juga pulang langsung tidur, nonton drakor, terus udah kayak nonton YouTube doang gitu. Hilang suara gue, tapi malah bagus suara gue. Bangga lagi gue ya. Gue udah sebenarnya kan mau ke dokter, cuman gue berpikir di dokter itu kan nanti tuh dokter pasti bakal akan sangat bertanya-tanya gitu kan, ini begitu sejak kapan, dari kapan, penyakitnya apa, udah minum obat apa gitu kan. Gue kayak males menjelaskan gitu kan, tapi gue di video ini gue banyak menjelaskan gimana sih. Cuman ya udahlah, kita menikmati aja dengan suara yang seperti ini. Toh gue suka juga sih suara gue yang kayak gini, kayak gue tuh berasa berasa penyanyi siapa ya, yang suaranya yang suaranya agak ngebas gitu, siapa ya, lupa, nggak tahu deh ya, pokoknya begitulah. Ini tanggal 16 Agustus suara gue nyaris hilang, udah hilang sih ya. Kalau misalkan kayak gue nyanyi lagu Blackpink ya, when we pull up you know it's a shutdown, kayak nada tinggi itu nggak bisa gitu ya, iyalah jelas. Terus ya udah cuman kayak gini gitu. Nah tapi kalau bisik-bisik itu lebih jelas suara gue. Contohnya gini, halo guys, nah tuh lebih jelas kan. Kalau ngomong kayak gini sebel banget, tapi ya udahlah ya.